Udah ngecet lagi. Nyala. Mati nyet, mana? Nyala. Iya, aku dengerin dong. Bang, gua sorot nih. Gua marah sih gua. Pulang Surya. Buat bapak sehat keluarga. Buat bapak saya yang punya sehat. Thank Saudara pendengar penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Sohibul Hajat sekeluarga, yaitu Suhesti Idam Anak Anjangan. Suhesti Idam Anak Panjangan. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Sohibul Hajat sekeluarga. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Suhaiti Ngidam Anak Panjangan. Arjun sebutan baru keluar dari rumahnya. Gede amat si Arjun anaknya. Ya. Kenapa lu? Kenapa gua ngomong gede ambak lu? Keromong nih. Tukang keromong nih. Ya. Dasar bangsa sial. Emang nih. Ada. Gua keluar platat lotot aja ngeliatin gua. Awas dong, makan lu tinggal. Penting. Berdua tuh. Apaan lu berdua? Kantongin dulu, ucapin terima kasih dok. Tapi dari Bang Yusuf kawan kita. Benar. Nyampe di mana tadi gua? Hah? Nyampe di mana? Di si Paul. Di Paul mana lu? Tukang keromong namanya si Paul. Oh, tukang keromong namanya si Paul. Ya. Udah ganti lagi aja lu. Iya. Hei, Paul. Sialan lu. Ngapain lu ngeliatin gua aja dari tadi? Hah? Nggak senang sama gua lu. Waduh, jadi. Jadi diiris dan emang kegedean dia meni. Apanya kegedean? Gua sunat 2 kali lu. Gua gambarin pindah agama lu. Gambarin pindah agama. Salah itu. Oh, bahaya itu salah. Oh bahaya. Iya. Gua salah masuknya. Bener itu. Gua lupa dok. Kenapa? Golok gua punya namanya dok. Oh, bukan sembarang golok ini dok. Iya bener. Golok gua kasih nama. Lu pengen tahu namanya siapa? Siapa itu? Namanya gua kasih si Jablay. Wah. Jablay. Jablay dok. Pantesan nurutnya sama dia nih. Oh nurutnya sama dia? Yes. Emang kenapa? Dia si germo ini. Oh dia germo. Dongdot ini mah dongdot. Dongdot dok. Gua panggil dulu dok. Iya. Jablay masuk ya. Wah. Iya itu. Nurut apa kata gua? Pasti namanya tuh benar Jablay. Si Jablay. Iya. Gua suruh lagi dok. Suruh lagi. Jablay, diam ya. Dia tuh. Nurut apa kata gua? Namanya dasar si Si Jablay. Jablay, Jablay, tidur ya. Bisa ada namanya ya. Ada namanya golok gua Bisa dok. begitu ya. Pusing dok kepala gua malam ini. Kenapa? Mikirin calon mertua gua dok. Oh punya calon mertua ya? Punya gua orang Jawa. Oh tukang bakso ya. Ye, tukang bakso masih Sukma, PA. Biasanya orang Jawa. Ini dilemparin bakso sama si Sukma lu. Gak apa-apa semangkok mah. Bukan, calon mertua gua bukan tukang bakso. Oh. Tuh, apa calon mertua gua tukang lato-lato. Lato-lato dong. Kalau malam berisik jatah. Nyampe di mana gua tadi? Oh, di si Paul. Di Sepaul nggak di Sepaul. Gua bacok lu gua sama gua. Nyampe calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua dok. Oh, ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Kalau ngomongin baik mah nggak apa-apa. Dia ngomongnya apa begini dok? Gimana? Yang ora suti punya batu repot. Money. Lancar ya. Pas kenal si Paul mah. Dikata dia mau gua cokek kali mah. Nggak ada. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun. Belum tengok abangnya mukir pendapat bagaimana mesti. Baik, cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper abangi. Yang di kota tua aja ya, kayak pelakon. Wah, gantian sekarang tukang keset ini prototin ini. Nih, bakal ngomong. Tuh, nah. Maceplek asli anak dari Sumatera. Tahu lu Sumatera? Hah? Tahu Sumatera? Itu dekat Rang Gempol. Iya, pinter. Dia PA gua geblek. Sumatera Siro Gempol. Itu menjurusannya Damprit. Ada orang tua RT Jaya. Iya, benar. Sumatera. Iya. Sumatera di mana tuh? Sono dekat Bluk-Bluk. Tawang. Hidup. Seorang jadi penyamun. Kawan Arjun Pimpinan merangkap paman gua dok. Iya. Alias Bang Kilap. Waduh. Iya, tinggal di Palembang, Sumatera juga. Iya. Sama. Cuman gua lain, Sumateranya belah hilir. Tahu lo belah hilir? Hah? Tahu belah hilir? Itu. Dari jalan Prancis sebelah tuh belah hilir. Masuk sedikit dari batas jembatan itu sebelah hilir namanya. Pondok Jagung. Itu tahu. Seringnya anak. Hah? Oh. Gurunya Acip. Mandor Narmat. Yang namanya anak Sumatera banyak kawan dok. Benar. Bo, apalagi bos Jalal, bos Edi. Iya. Bo, apalagi Bang Jaya ganteng. Nah. Tuh. Tahu lu Bang Jaya ganteng? Iya. Tuh dulu genteng, sekarang ganteng. Iya benar. Oh, mana dia? Oh iya, Mandor Narmat PKB. Sekarang Hobas sedulur. Iya. Hobas. Hobas sederek. Iya, dasar lapar. Waduh. Ribet benar. Ribet, ya. Ini tangsi nih, ribet.